Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, onora beggín keén asó? Gom asó né? Alhamdulillah, Allah añáre aram rakí. Ó bái, ehón Arkanor bútore fún gorí baade endilla kúci lage de, ekkán kúci. Duniyar mazé añára ARSA r pawar hoddúr de gán ai, óibbe ehón beyot gorí faijjí de. Añára taré de gán ARSA tete uikká asé buli taijjí. No bái, ene kol. ARSA ehón Arkanor kuna kuna ógiyoi, mashallah. Ze zagattú niki hóbor faiyé, fúni baade añáttu endilla kúci lage de bái, ehón kol goijjé de decór bútore. Kintu añár bái de añáre mana gorí diyé de keén, ó bái, hon zagat asé de thíkana, thíkana egan mukóttu niyala laiyo. Kintu ehón ARSA, ARSA r pawar hoddúr, ARSA r takot hoddúr de egan, añí ehón beyot gorí faijjí de. Añí mani keén dilor mazé direct nai de, zaga eginor mazé ARSA, ARSA asé de egan. Ehón añár bái añáre hoiyé de, óde endilla zaga ekkánor mazé ARSA asé. Toi añáttu fúni baade beci kúci lage. Allahu Akbar. Mashallah, añárar ARSA ibáye saiyó bái ókkol. Hámaka kún di baade dec hámaka giya goríbo, sai azad goríbo. Añára taré de gán tete ARSA tete uikká asé buli taijjí. Kintu añí Arkanor bútore hoddúr asé de noiya ARSA boinné de. Beci direct. Añár bái añáre kaháni buzí dahái de, direct añár bái cúddo sóke dekí de. Kintu añí ehón bái kiyólla no hoó de sino né, Arkanor bútore hon farat mazé, hon farat mazé ARSA asé de gán. Ehón añár video Bangladecóttu saibo. Bangladecór mazé odún ticcú ókkol asé, no buzó. Egine ure bútore góli baade óñçi dibo. Te ítalla hoóidde, mor bái ókkol, ARSA ehón añárar Arkanor kuna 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 óiyer. Keén hoóidde onoráre, Arkanor kuna kuna, zendilla kuna cére cére, hudún lasta asé dé, direct endilla kuna cére cére, cére cére, mashallah, ehón ARSA ói zargói. ARSA loi ne endilla manúic loi Arkanor bútore talukat asé dé, mashallah, ehón. Kintu ehón ze zagar mazé niki ARSA zoddo gorér, lorai gorér, e zagar mazé añárar manúic asé, er mazé añárar zagar manúic hás gorí beci asé. Añárar kintu giyé de fuain beggín moloi háfes ókkol. Buzí faijjó né bái ókkol? Ítara maigge kintu diyé bo. Ítalla hoitó bái ókkol, tuáñra sinta no goijjó. ARSA ehón Arkanor kuna kuna asé de gán ehón beyot gorí faijjí de. Kintu egin mani kiyólla añí muke zahér gorí tuáñrare hoói no di de hon zagat asé de gán, hon zagat, hon zagat asé de gán. E Bangladecór mazé hodún añárar hodún koum asé de ticcú ókkol bátor són, bát hái baade sónore mattú loi baade zor mari hána gorí félai de endilla hodún koum asé bo. Allar kosome, dec zodi ó bái añárar kiyólla honodin cánti óiye óile, ere hás gorí ehón Bangladecór mazé hodún ticcú miccú hodún nai, eginor foto gin ekka social mediat tuli dile ekka kiyólla sino né, ítarattú endilla uggwá thaim aibó de, ítara no Bangladecót, no de Arkanor bútore honó ekkán zagar mazé títa no faibo, dec zodi cánti óiye óile. Buzí faijjó né? Ítalla hoóidde, inor ekka foto social mediar mazé tula tákibo. Ehón kiyólla añára Arkanor uzu lain bondo, yián loi buli añára ítarare giya gorí no fari de, dahái no fari de, egin ticcú bo. Kintu lain kúai óile riya, egin ese zagar mazé de góli baade zaga loi no faribo. Fottí uggwá maincé dua goró, mashallah, ARSA, ARSA r takot hoddúr de gán bái, añí ARSA r, añí az cúrur lóti añí ARSA re be fosón gorí dibo. Añí ehón kol gorí baade decór bútore ARSA hor hor asé de egin, mashallah, ehón hóbor faiyé dibo. Mashallah, ehón añárar Arkanor mazé agagura. Mani keén, gasór gúattú zendilla niki cem façibo, dheñla ókkol nelibo. Direct endilla ói giyé, endilla ói zargói bái ókkol. Toi añáttu beci kúci lager hóbor yián fúni baade. Toi beggúne dua goríba, ARSA zindabad. Azad gorí de, ya Allah. Allah, tui añárar Arkanore azad gorí de, ya Allah. Allah, tui añárar Arkanore azad gorí de, ya Allah. Allah, hás gorí, ya Allah, añárar Abu Ammar. Ya Allah, tui añárar Abu Ammar, ya Allah, hefazot gorí de, ya Allah. Allah, tui añárar Abu Ammar guná tui maf gorí de, ya Allah. Allah, Abu Ammar fati, ya Allah, zedún manúic, ya Allah, ziyalhánor mazé gorí de, ya Allah. Añárar Maulana asé, ya Allah, Muhaddis sáb, ya Allah. Allah, tará beggúnor guná tui maf gorí de, ya Allah. Allah, tará, Allah, guná tui maf gorí de, ya Allah. Allah, tui tará, Allah, Musibottún hefazot goríc na, ya Allah. Allah, taráttu Allah biyaram tákile Allah tar biyaramor cefa ajel nosib formaic na, ya Allah. Allah, taré Allah zelottún Allah rehái goríc na, ya Allah. Ya Allah, Bangladecor ya Allah Prodhan Montri ya Allah, Doktor Muhammad Yunus ya Allah, tar dilor modde Allah hedayot dic na, ya Allah. Allah, zedún ya Allah manúic ya Allah Bangladecot asé ya Allah, tará beggúnore Allah hefazot goríc na, ya Allah. Allah, tui añárar Abu Ammar Allah gurufore Allah tui hefazot goríc ya Allah. Allah, zedún manúic ya Allah Arkanor modde Allah zonor bútore Allah, otor funar ya Allah, zoror bizan ya Allah. Allah, edún beggún bordac gorí Allah, cíyot tará razi gorí ya Allah. Allah, tui tarár guná tara maf goríc na, ya Allah. Allah, tará biyaram tákile Allah, tarár biyaramor cefa goríc na, ya Allah. Allah, tarár rizikore Allah muhaiya goríc na, ya Allah. Allah, tará zedún modot lage Allah, tor gaibor torfóttun fura goríc na, ya Allah. Ya Allah, tarár jihadore kobul goríc na, ya Allah. Allah, tui añárar Abu Ammar tará Allah beggúnore kobul goríc na, ya Allah. Allah, tui tará beggún kobul goríc, ya Allah. Ya Allah, Bangladecor hukumotore, ya Allah, zedún hukumot asé, ya Allah. Allah, tarár dilor modde hedayot dic na, ya Allah. Ya tui añárar Abu Ammar, ya Allah, hámica, ya Allah, hefazot. Ya Allah, honó musibottún beggúnottún Allah hefazot goríc na, ya Allah. Ya Allah, Filistin azad gorí.